Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр у стабилон. Коронавирусы рынчынты нымӕц фӕкъаддӕр. Пандемиимӕ ӕнӕкӕсгӕ ивгъуыд азы инвестицион программӕ ӕххӕст ӕрцыд 98%. Арӕзт ӕрцыдысты нысаниуӕгджын объекттӕ. Улӕфтбонты ӕрцыд цалдӕр зынгсирвӕзты, кӕцыты рӕстӕджы, хъыгагӕн, ӕрцыд уды зиӕнттӕ дӕр. Республикӕйы коронавирусимӕ баст уавӕр у стабилон, фӕлӕ уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕ дохтыртӕ хатынц цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕххӕст кӕной санитарон домӕнтӕ ӕмӕ ма цӕуой, бирӕ адӕм кӕм ис, ахӕм бынӕттӕм. Республикӕйы коронавирусимӕ баст уавӕр у стабилон. Уый фӕдыл фехъусын кодта республикон бирӕпрофилон медицинон центры директор Кокойты Маирбег. Сырх зонӕйы ныры рӕстӕджы ис 64 адӕймаджы. Ситуация стабильная. Массового поступления пациентов нет. Поступает каждый день от 2 до 5-6 человек. Также выписывается соответственное количество пациентов. Вот 2 месяца все время в стационаре на лечении находится от 50 до 80 человек. Вот все время такая плавающие цифры, но тенденция идет к стабилизации на уровне 60-70 человек, что мы в принципе и ожидали. Инфекцион хайады ис 24 пациенты, сывӕллӕтты рынчындоны та 40. Туаггуыры ифтонгадмӕ иугонд сты 22 адӕймаджы. В данное время в реанимации находится 5 человек, и все они стабильно тяжелые. После Нового года был один летальный исход. Одна женщина умерла, 85 лет с ковидом. Кокойты Маирбег банысан кодта, зӕгъгӕ сын туаггуыр ӕмӕ хостимӕ проблемӕтӕ нӕй. Кислород у нас, да, привозим жидкий кислород. Вообще доставляется из Краснодара жидкий кислород. Медикаменты довольно-таки поступили и по гуманитарной помощи, и по линии Минздрава закуплены. Так что нехватки, вот острые нехватки какого-либо препарата у нас нет. Стабилон уавӕр ӕмӕ ӕвӕрццаг тенденцимӕ нӕкӕсгӕйӕ уӕддӕр тӕссаг у коронавирусы инфекцийӕ фылдӕр адӕм куы фӕрынчын уа, уымӕй. Уӕрӕсеимӕ сыхаг Гуырдзыстоны рабӕрӕг коронавирусы бритайнаг штаммӕй фӕрынчыны фыццаг цаутӕ. Первый случай новой мутации данного вируса уже появились в России, первый случай. Так что разговор идет, что надо быть внимательны в праве ношения масок. Не надо стесняться ношения масок. Вот большая просьба к населению. Если 2 человека носят маски, находятся в масках, один болеет, а второй здоров, вероятность заболевания меньше 5%. Естественно, если эта дистанция соблюдается. После походов, я не знаю, по магазинам, по общественным местам обязательно, да, обрабатывают руки спиртом или каким-либо антисептиком. Дохтыртӕ сидынц республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй лӕмбынӕг хъусдард здахой сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы ӕнӕниздзинадмӕ. Гӕнӕн уӕвгӕйӕ ма цӕуой, бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕны, ахӕм бынӕттӕ ӕмӕ ӕххӕст кӕной ӕппӕт санитарон домӕнтӕ. Бязырты Стелла, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Коронавирусы пандемийы фӕстиуӕгӕн карантинон мадзӕлттӕ бандӕвтой республикӕйы арӕзтадон процессыл, фӕлӕ уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕ инвестицион программӕ ӕххӕст ӕрцыд 98%. Уӕрӕхдӕрӕй Чертхъоты Регинӕйы репортажы. 2020 азы коронавирусы пандемиямӕ нӕкӕсгӕ инвестицион программӕ ӕххӕст ӕрцыд 96%. Арӕзт ӕмӕ цалцӕггонд ӕрцыдысты республикӕйы столицӕйы ӕмӕ районты социалон, инженерон ӕмӕ фӕндагон транспортон инфраструктурӕмӕ хауӕг объекттӕ. Инвестиционная программа на 2020 год предполагала завершение, выполнение работ по 23 мероприятиям. Общий лимит финансирования инвестиционной программы составлял 1 миллиард 287 миллионов рублей. Значит, предполагалось в прошлом году у нас реализация 13 объектов, то есть их завершение ввода в эксплуатацию. Это, прежде всего, это вот эти 8 улиц, которые мы в прошлом году, по которым мы завершили работы. Кроме того, Также предполагает выполнение работ еще по 10 объектам, которые у нас являются переходящими и которые будут завершаться уже в текущем году. Сентябры мӕйы цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд нырыккон уазӕгдон Ирыстон. Уазӕгдон у 40 стадион. 44 номыры кӕм ис, ахӕм туристон комплекс арӕзтад райдыдта 2010 азы. Арӕзтады аргъ иумиаг сисгӕйӕ у 463 милуан сомы. Объекты генералон подрядчик у цӕгатирыстойнаг компани Къуындӕг бӕрндзинады ӕхсӕнад Интурист Алания. 2020 азы Дзауы районы фӕцис Гуфта Къуайсамӕйы фӕндаджы арӕзтады ӕртыккаг этап. Ацы фӕндагӕн ис республикон нысаниуӕг. Фӕндаджы арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой 2017 азы. Республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл инвестицион программӕйы фӕлгӕтты куыстытӕ сӕххӕст кӕныны нысанӕн рахицӕн ӕрцыд 1 миллиард ӕмӕ 200 милуан сомы. Уыдонӕй 400 милуаны куыстыты ӕртыккаг этап сӕххӕст кӕныны тыххӕй. Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕты фӕцис Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы фӕмардуӕвӕг Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл цырты арӕзтад. Мемориалон комплекс уӕвынад кӕны Тугъанты Махарбеджы уынгыл, Национ музейы фарсмӕ. Уый у 2010 2010 азты инвестицион программӕйы баззайгӕ объекттӕй сӕ иу. Мемориалон комплексы арӕзтады тыххӕй рахицӕн ӕрцыд 60 милуан сомы бӕрц. 2020 азы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты капиталонӕй цалцӕг ӕрцыдысты горӕты астонджы. Цхинвалы ма арӕзт фӕцис стратегион объект паддзахадон фӕсауӕрцы бӕстыхайы арӕзтад. Объект арӕзт ӕрцыд Цхинвалы ныгуылӕнырдыгӕй, раздӕры авиацион заводы территорийыл. Арӕзтадӕн рахицӕн ӕрцыд 43 милуан сомӕй фылдӕр, уыдонӕй 6 милуан сомы сты ифтонгадӕн. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд фесты бырондоны арӕзтады фӕдыл, кӕцыйы арӕзтадӕн рахицӕн ӕрцыд 200 милуан сомӕй фылдӕр. Бырондон уӕвынад кӕны Цхинвалы районы Цхинвалӕй скӕсӕнырдӕм 4 километры дарддӕр. Бырондоны арӕзтады фӕдыл 2010 ӕнудӕсӕм азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты рахицӕн ӕрцыд 165 милуан сомы ӕмӕ 5 милуан сомӕй фылдӕр та 2020 2022 азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты, кӕцытӕй конд ӕрцӕудзӕн арӕзтады кӕронбӕттӕн дыккӕгӕм этап. Афтӕ ма ис цалдӕр рахӕсгӕ объекты дӕр. Уыдон та сты ӕртыккӕгӕм скъолайы бӕстыхай ӕмӕ цӕрӕн хӕдзӕртты арӕзтад. Четхъуты Регина, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Фӕндагон змӕлды фӕтк ӕххӕст кӕныны нысанӕн Джиоты Аланы проспект ӕмӕ Пушкины уынг кӕм иу кӕнынц, уым ӕвӕрд ӕрцыд светофор. Фӕлӕ шофыртӕ бирӕтӕ кӕй нӕ зонынц ӕмӕ йӕ афоныл кӕй нӕ фенынц, уый аххосӕй аскъӕрынц сырх сигналыл. Уый фӕстиуӕгӕн ам сарӕх сты фӕндагон-транспортон цаутӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ хатынц шофыртӕм, цӕмӕй фӕндӕгтыл уой лӕмбынӕгдӕр. Фӕндагон шоутӕ маршрутны сӕраппонд горӕты ӕвӕрд ӕрцыд ног светофорон объект Джиотаны проспект ӕмӕ Пушкины уынгтӕ кӕм иу кӕнынц, уыцы ран. Паддзахадон автоинспекци курӕг у ӕппӕт шофыртӕй, цӕмӕйдӕриддӕр фӕндагон фӕтк ма халой ӕмӕ лӕмбынӕгдӕр уой светофорон объекттӕм. Уӕлдайдӕр та ногӕй ӕвӕрд кӕд ӕрцыдис, уыдонмӕ. Ногазон бӕрӕгбонты Уӕлвӕткон уавӕрты министрад куыста фӕтыхджындӕргонд режимы. Улӕфтбонты ӕрцыд цалдӕр зынгсирвӕзты. Хъарм боныгъӕд кӕй ахаста, уый фӕстиуӕгӕн районты цалдӕр раны ссыгъд кӕрдӕг дӕр. Ногазон бӕрӕгбонты Уӕлвӕткон уавӕрты министрад йӕ куыст ӕххӕст кодта фӕтыхджындӕргонд режимы. Улӕфтбонты ӕрцыд цалдӕр зынгсивӕрзты, кӕцыты рӕстӕджы хъыгагӕн ӕрцыд уды зиӕнттӕ дӕр, банысан кодта Уӕлвӕткон уавӕрты министры фыццаг хӕдивӕг Бестауты Ацӕмӕз. Согласно плану, который у нас был разработан к новогодним мероприятиям, значит, все наши пожарно-спасательные части, они переходят на усиленный режим работы службы. Выходные у нас получились напряженные. 3 пожара у нас произошло. И, к сожалению, были жертвы на этих пожарах. Это у нас погиб мужчина в селе Дменис и женщина в Знаурском районе. Вот, при пожаре в доме и в автомашине. Январы мӕйы зымӕгон уазӕлттӕ кӕй нӕ уыд ӕмӕ хус рӕстӕг кӕй ахаста, уый фӕстиуӕгӕн Дзауы, Знауыры ӕмӕ Ленингоры районты хус кӕрдӕг ссыгъд хъӕдгӕрӕтты. Зынгсивӕрзт цырын кодта дымгӕ дӕр, фӕлӕ зынгхуыссынгӕнджытӕн бантыст сӕ хӕс сыххӕст кӕнын. Также были проблемы у нас, в связи с погодой, видите, была сухая погода, и было очень много возгораний травы, лесного массива в Джавском районе, в Знаурском районе, в Ленингорском районе. С ними мы оперативно все хорошо справились. 9 январы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады радгӕсон пультмӕ бадзырдӕуыд, зӕгъгӕ, Куртайы хъӕумӕ ввахс ссардӕуыд РПГ авды нӕмыг. Бынатмӕ ӕвӕстиатӕй ацыдысты Уӕлвӕткон уавӕрты министрады специалисттӕ, уыдон нӕмыг рахастой ӕдас бынатмӕ ӕмӕ йӕ спырх кодтой. По сообщению, значит, погранслужбы ФСБ Российской Федерации, наша саперная группа выезжала на место и был обнаружен снаряд от РПГ-7. Да, он был изъят и вывезен с места происшествия. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Багаты Азиз, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дзауы централон библиотекӕ популярон у бынӕттон чиныгкӕсджытӕм. Уыдон фылдӕр фӕкӕсынц ирон литературӕ. Библиотекӕйы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрвылаз дӕр фылдӕр кӕны сӕ чингуыты фонд, ӕрмӕст тыхсынц, ӕмбӕлон бӕстыхай сын кӕй нӕй, ууыл. Хъӕуон библиотекӕйӕн ахсджиаг нысаниуӕг ис хъӕуты цӕрджыты царды. Кӕд ӕмӕ компьютертӕ баивтой чингуыты, уӕддӕр баззадис ахӕмтӕ, кӕцытӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ бабӕрӕг кӕнынц библиотекӕтӕ. Ӕхцондзинад райсынц чиныджы сыфтӕ фӕлдахынӕй. Чингуытӕ сын сты зонындзинӕдтӕ райсыны фӕрӕз. Дзауы централон библиотекӕ бирӕ азты йӕ куыст ӕххӕст кӕны чысыл хъӕдын бӕстыхайы, цыран раздӕр уӕвынад кодта хъӕууон хӕдзарад. Ныр ацы бынат у информацион центр. Чиныгкӕсджытӕ сӕйраджыдӕр цымыдис кӕнынц ирон литературӕмӕ. Библиотекӕмӕ фылдӕр цӕуынц рынчындоны кусджытӕ, ахуыргӕнджытӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ ацӕргӕ адӕм, кӕцытӕ активонӕй нӕ пайда кӕнынц интернетӕй. Нӕ куыст уӕртӕ союзы рӕстӕджы куыд уыди, естественно, уыцы уровень нӕ ссӕуы, уымӕн мӕнӕ интернет уже сорты куы бассыди, уӕд уже адӕм чиныгӕй тынг нал пайда кӕнынц. Фӕлӕ уӕддӕр нӕм бирӕ чиныгкӕсджытӕ сӕ, уымӕн ӕмӕ школьный программӕйы чингуытӕ в основном иуылдӕр сты махмӕ. Ма дыууӕ районы ис дыууӕ скъолайы, ма учениктӕ иуылдӕр ссӕуынц махмӕ. Периодический печать дзӕбӕх исӕм, ис нӕм около 30 наименований центральной пресса, нӕхи местный газеттӕ ма журналтӕ. Ма адӕм дзӕбӕх ссӕуынц. Читальный зал нын ис уӕртӕ уым иу гыццыл къумнат афисӕнӕй. Библиотекӕйы директор Харебаты Татьянайы ныхӕстӕм гӕсгӕ сын иууыл сӕйрагдӕр фарст у ӕмбӕлон бӕстыхай сын кӕй нӕй, уый. Кусынц сӕ хъӕуы къуындӕг уавӕрты. Домаг стӕм, цӕмӕй нын цъус нӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕной. Фарон нын сабещать кодтой здание специально саразын, фӕлӕ сты фӕрӕзтӕ кӕй нӕ уыди, уый тыххӕй та баззадыстӕм. Ерын ашы зымӕг, зӕгъӕм, мит ныууарыди, уӕд ашы нӕ бауромдзӕнис. Мӕ точно ныккалдзӕнис. Мӕ чингуытӕ дӕр сӕгъӕл фӕуджысты, нӕ куыстытӕ дӕр сӕгъӕл фӕуджысты, мӕ нӕ библиотекӕ дӕр Позойджын район. Харебаты Татьяна библиотекӕйы кусы 40 азӕй фылдӕр. Уый нын экскурси сарӕзта ӕмӕ нын радзырдта чиныджы хӕдзары ныры уавӕры фӕдыл. Ӕрӕджы сын ног чингуытӕ балӕвар кодта Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад. Обычно пъорчъо райсӕм, ма сӕ ам бакусӕм, ма сӕ стӕй филиалтӕм адих кӕнӕм, ма сӕ нӕхӕдӕг фӕхӕццӕ кӕнӕм филиалтӕм. Фылдӕр нӕ исӕм мӕнӕ бынӕттон издательство сы чингуытӕ рӕзы, фылдӕр исӕм хаусы чингуытӕ. Чингуыты тӕрхджытыл алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ссарын, цахӕм чиныгӕй цымыдис кӕны, уый. Ам сты ирон фысджытӕ Джусойты Нафийы, Хъазиты Мелитоны, Хъодалаты Герсаны, Наниты Асиаты ӕмӕ ӕндӕр авторты чингуытӕ. ББК-мӕ гӕсгӕ сӕ расстановка кӕнӕм, ӕвӕрд нын сты фараст отделӕн. Значит, ам ис дореволюционный уырыссаг, хицӕнӕй нын сты ирон чингуытӕ, уырыссӕгтӕ дӕр нын сты художественный дыууӕ дихы, дореволюционная литература ӕмӕ послереволюционная литература. Ерын иннӕ отделтӕ та сты по сельскому хозяйству, по медицине, по технике, религия, культура. Поселочы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзары архайы сывӕллӕтты библиотекӕ дӕр. Централон библиотекӕмӕ абаргӕ ам ӕвзонг чиныгкӕсджытӕн арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Ам сывӕллӕттӕн литературӕ ис куыд уырыссаг, афтӕ мадӕлон ӕвзагыл дӕр. Чингуыты фонд баххӕст кӕнынц рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Мӕнӕ интернеттӕ куы фӕзындысты, уӕд ма библиотекӕтӕн сӕ куыст фӕзындӕри. Фӕлӕ уӕддӕр алкӕцы библиотекӕйы дӕр сӕ куыст. Мӕнӕ мах ерын стӕм Дзауы детская сывӕллӕтты библиотекӕйы ӕмӕ мӕнӕн мӕ бон у зӕгъын афтӕ, шолдӕр дыккаг аз кусы мӕнӕ ахӕм райзаст здани. Ӕмӕ йӕ куыст дӕр кӕны тынг дзӕбӕх, исчи сӕ заведующий рагон кусӕг, йӕ куыст зоны, размӕ кӕны кӕдфӕнды дӕр куыст. Чиныгмӕ афтӕ тынг ничиуал цымыдис кӕны, информациимӕ сӕйраджыдӕр зонгӕ кӕнынц интернетӕй, банысан кодта Уанелы хъӕууон библиотекӕйы директор Баситы Залинӕ. Чиныгкӕсджыты нымӕц зымӕг бӕрӕг фӕкъаддӕр вӕййы, уымӕн ӕмӕ цӕрджытӕ сӕ фылдӕр ацӕуынц горӕтмӕ. Сӕрд та фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхынц ӕмӕ библиотекӕмӕ фӕцӕуы фылдӕр адӕм. Чингуытӕ хорз хӕссынц. Ныр интернеттӕм гӕсгӕ, фӕлӕ нӕм чингуытӕ уӕддӕр хорз хӕссынц. Тынгдӕр ирӕттӕ ирон чингуытӕ. Аз дыууӕ хатты райсын ног чингуытӕ. Художественный литература, зарубежный литература, алыхуызон, медицинский. Уанелы хъӕуы цӕрджытӕ фылдӕр цымыдис кӕнынц бынӕттон периодикон мыхуырмӕ. Баситы Залинӕ куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ног хабӕрттӕ фылдӕр базонынц газеттӕй, уымӕн ӕмӕ хъӕуы паддзахадон телеканал ӕвдисы къуыхцытимӕ. Телевидени нӕм махмӕ не вдисы ирон канал. Ӕвдыста нӕм. Февдисы, фӕлтау фехӕлы. Фӕдзурӕм, ну, нӕ нын пълан кӕны, нӕ нӕм ӕвдисы. Газетты фӕрцы, газеттӕ кӕсынц адӕм, мах уый фӕрцы базонӕм иууылдӕр хабӕрттӕ. Хуссар Ирыстон нӕм цыдӕриддӕр нӕм ис, уыдон. Информацион технологиты нырыккон дуне, интернет, телеуынынад, социалон хызӕгтӕ бирӕтӕн баивтой чингуытӕ. Фӕлӕ ма ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ кӕсынц чингуытӕ ӕмӕ сын ацы хъуыддаг хӕссы ӕхцондзинад. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Зарӕггӕнӕг Лалыты Альберт цӕттӕ кӕны ног зарджытӕ. Ӕввахс рӕстӕджы сӕ ныффысдзӕнис студийы ӕмӕ сӕ рахӕсдзӕнис аивадуарзджыты рӕгъмӕ. Уыдонмӕ байхъусӕн уыдзӕн социалон хызӕгты дӕр. Хорз лӕвар зарӕггӕнӕг Лалыты Альберты аивады табугӕнджытӕн. Ӕввахс рӕстӕджы студийы фыст ӕрцӕудзысты цалдӕр ног зарӕджы. Хуссарирыстойнаг автор, зарӕггӕнӕг къорд «Звездный юг»-ы раздӕры солист фӕнд кӕны ацы аз цалдӕр зарӕджы ныффыссын. Лалыты Альберты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый йӕ разы не вӕрдта хӕс цалдӕр зарӕджы ныффыссыны фӕдыл. Музӕ йӕхӕдӕг райгуыры, фыццаг уал мӕ хъуыдыйы фӕзыны мелодитӕ ӕмӕ кӕд уый вӕййы хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕнцон бахъуыдыгӕнӕн, уӕд уый фӕстӕ бамбарын, ног проект аразын кӕй хъӕуы, уый, банысан кодта зарӕггӕнӕг. Зарджытӕй сӕ иу уыдзӕн ахӕм номимӕ «Наоборот» ӕмӕ у уарзондзинадыл. Уый фыст ӕрцыд цалдӕр бонмӕ. Дыууӕ зарӕг кӕдон сӕттӕ кӕнудын сты уырыссаг ӕвзагыл, сты уарзондзинадыл. Иуджы хынджелис «Наоборот», связанный нӕ газимӕ, фӕлӕ уарзондзинадыл. Дыккаг зарӕг та «Уходи». То есть уарзондзинадыл нӕ, фӕлӕ исӕн кӕнын. Я надеюсь, мӕ уже феврале сӕттӕуджысты. То есть планировать кӕн нашы мӕй кӕрон сӕ ныффыссын. Ноджы ма мын дыууӕ та ис, иттӕ дыууӕ мӕ фӕнды ныффыссын чызгимӕ. 4-5 зарӕг уже сӕттӕсты, кӕдон уже можно ныффыссын. Даже дыууӕ дӕр хорз уаид, мӕ цӕ уыдон дӕр феврале мӕ фыст куы фӕуаиккой. То есть, надеюсь, мӕ феврале мӕ иуылдӕр уыдысты сӕттӕ. 2020-ӕм аз артисттӕй бирӕтӕн уыд уӕззау. Пандемияйы рӕстӕджы бакӕнгӕ карантинон мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн уыдонӕн концерттӕ дӕттыны фадат нӕ уыд. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ зарӕггӕнӕг ацӕугӕ аз дӕр рухс кодта йӕ аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Ныффыста ӕртӕ ног зарӕджы, дыууӕ уырыссаг ӕвзагыл ӕмӕ иу та иронау. Ӕртӕ зарӕджы дӕр сты уарзондзинадыл: «Стоп», «Се ля ви» ӕмӕ «Мӕ зӕрдӕ». Ӕртӕ зарӕг ныффыстон, нӕуджытӕ иуджы ирон зарӕг у, иронау фыццаг хатт ныффыстон иронау зарӕг. Дыууӕ та уырыссаг зарджытӕ сты. Ӕртӕ дӕр сты уарзондзинадыл. Зарджытӕ фыст куы рцӕуой, уӕд сӕм байхъусӕн уыдзӕн социалон хызӕгты зарӕггӕнӕгӕн йӕхи фарсыл дӕр. Лалыты Альберт аивады къабазы архайы 12 азы йыл куы ссыд, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Йӕ музыкалон фӕндаг райдыдта къорд «Звездный юг»-ы солист уӕвгӕйӕ. Хайад иста алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ фестивальты. Йӕ репертуары ис бирӕ зарджытӕ уарзондзинадыл, райгуырӕн бӕстӕйыл, цардыл ӕмӕ ӕмгӕрттыл. Йӕ альбомы ӕдӕппӕтӕй ис 15 зарӕджы. Ацӕугӕ аз ӕвзонг зарӕггӕнӕг ауагъта йӕ фыццаг хӕрзаудӕн концерт. Билеттӕ ауӕй кӕнынӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд, уыдон радта сывӕллӕттӕн хос кӕнынӕн. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.